keperawatan kelas keperawatan A. Saya di sini akan menjelaskan atau mempresentasikan hasil makalah saya yang berjudul tentang pengobatan batuk dengan jahe. Jahe merupakan tanaman yang termasuk dalam keluarga jahe. Nama Zingiber berasal dari bahasa Sanskerta Zingibera Ronsequarten 1973 dan bahasa Yunani Zingiberi Purlelouf et al. 1981 yang berarti tanduk karena bentuk rimpang jahe menyerupai tanduk. Officinae adalah bahasa Latin officina yang berarti digunakan di apotik atau obat. Jensen 1981. Klarifikasi dari jahe. Klarifikasi tanaman jahe kerajaan, tanaman kerajaan anak Indiridaceae, guru Trachea subfamili Sephertophyt, kelas Magnoliaceae, pesan jahe keluarga Zingiberaceae, genus Zingermiel. Kandungan jahe. Jahe mengandung beragam bahan yang menyehatkan. Kandungan nutrisi dalam 1 sendok makan jahe segar antara lain kalori 4,8 karbohidrat 1,07 gram, serat 0,12 gram, protein 0,11 gram, lemak 0,5 gram, gula 0,1 gram. Selain itu, jahe juga mengandung berbagai vitamin dan mineral yang bermanfaat bagi tubuh seperti besi, kalium, vitamin B3 dan B6, dan vitamin C, magnesium, fosfor, seng asam folat, riboflavin, vitamin B2, niacin, vitamin B3. Tentunya nilai dan kandungan jahe ini akan berubah tergantung metode pengolahan Anda yang bercampur bahan lain yang ditambahkan selama pengolahan, misalkannya itu jus jahe. Jika Anda mengolah jahe dalam mencampur dengan air tanpa bahan apapun, nilai gizinya bisa berubah. Dalam sekitar 240 ml sari jahe, bentuk nutrisinya adalah kalori 32 lemak, 0,4 gram karbohidrat, 6,9 gram serat, 1,4 gram gula, dan 13 gram protein. Manfaat jahe itu tersendiri yaitu bisa mengobati gangguan pencernaan, mencegah flu dan sakit tenggorokan, mengatasi masuk angin, mengurangi demam, dan menyeredakan nyeri otot. Cara membuat jahe. Yang pertama itu kupas dan potong-potong jahe dengan menggunakan pisau dan beberapa bagian. Yang kedua itu cuci bersih jahe tersebut. Yang ketiga, rebus air di panci sampai air itu mendidih. Keempat, jika airnya sudah mendidih, masukkan irisan jahe yang sudah dipotong-potong lalu diamkan sampai air itu menjadi berubah kecoklatan. Yang kelima itu matikan kompor lalu tuangkan air tersebut ke dalam gelas. Yang keenam, jadilah jahe tersebut dan siap untuk diminum sebagai meredakan batuk atau sebagainya. Dan bisa juga ditambahkan dengan semacam madu atau gula kalau itu suka. Dalam bidang keperawatan, dikarenakan pengobatan ini tidak memiliki bahaya bagi pasien, maka jika memang pada saat asuhan keperawatan dan seorang pasien melakukan pengobatan tersebut, tugas seorang perawat mempersilahkan karena memang bermanfaat untuk penyembuhan batuk pada pasien. Sekian dari saya, mohon maaf bila ada kesalahan. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.